Количество тех молодых людей, которые не удовлетворены сегодня политикой и состоянием демократии в Казахстане, резко увеличилось. Бүгінгі күні цифрлық сауаттылықты арттырудың былайша айтқанда мүмкіндіктері өте көп. Эти факты, они приводят к тому, что молодежь и так как бы в целом разочарованная, да, в политической системе. Ең нашары бұндай белсенділер азаматтық қоғамдағы белсенділікті жастардың жаңа несін бәрін дискредитация жасайды. Қайырлы күн, құрметті Paper Lab дискуссия алаңының қатысушылары. Менің есімім Серік Бейсенбаев. Біз бүгін жастардың саясатқа қатысуы және де цифрлық технологиялардың рөлі жөнінде талқылау жасап жатырмыз. Кезекті отырысымыз бүгін Астана қаласында 28 шілде күні өтіп жатыр. Добрый день, уважаемые участники дискуссионной площадки Paper Lab. Мы рады всех приветствовать на нашей площадке. И мы сегодня собрались, чтобы обсудить тему политическое участие молодежи в Казахстане, роль цифровых технологий. Мы хотим понять, как в условиях цифровизации и распространения социальных сетей меняется политическое участие молодежи, как в этом участвуют государственные органы, насколько те цифровые платформы, которые разработаны, они помогают молодежи, чтобы они больше вовлекались в принятие государством решений, чтобы молодежь больше могла влиять на выборные процессы и в целом быть более активными участниками политической жизни. Эту тему мы хотим обсудить с представителями гражданского общества, государственных органов, активистов. И также хотелось бы отметить, что дискуссия проводится при финансовой поддержке Европейского Союза в рамках проекта «Ваш голос имеет значение». Гражданское участие в принятии решений посредством технологий. Проект, который реализуется Фондом Евразия Центральной Азии в сотрудничестве с общественным фондом iTeach.me. И позвольте мне представить наших сегодняшних спикеров. С нами сегодня Ирина Медникова, председательница попечительского совета молодежной информационной службы Казахстана. Даулет Душабаев, Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі ақпараттық технологиялар саласын дамыту департаменті директорының орынбасары. Тимиртас Искаков, архитектор, Фейдинг С платформасының негізін қалаушы, СОС Талдыкөл қозғалысының мүшесі. Руслан Ербота, журналист, Мәлім КЗ порталының директоры. И для приветственного слова я приглашаю Мачей Мадалинский, он временный поверенный в делах представительства Европейского Союза в Республике Казахстан. Мачей, вам слово. Рахмет, спасибо, Серик. Құрметті ханымдар мен мырзалар, достар. Я рад вас приветствовать от имени представительства Евросоюза в Казахстане и посла Ян Каускаса на сегодняшней дискуссии, организованной, как вы сказали, проектом «Ваш голос имеет значение». И действительно, да, Евросоюз поддерживает данный проект суммой 250 тысяч евро. И спасибо, конечно, вам, спасибо всем организациям, которые участвуют. Это фонд Евразия Центральной Азии, это центр iTeach.me и Paper Lab тоже. Я думаю, да. Спасибо вам всем за приглашение. Как знаете, сегодняшняя дискуссия будет посвящена роли цифровых технологий в политическом участии молодежи Казахстана. При этой возможности я хотел бы несколько слов сказать про отношения между Евросоюзом и Казахстаном. Мы с Казахстаном являемся близкими партнерами уже с начала 90-х годов, с начала независимости Казахстана. И сегодня Европейский Союз – это самый крупный иностранный инвестор в стране и основной торговый партнер
потому что на Евросоюз приходится 40% внешней торговли Казахстана. Казахстан, можно сказать, наш главный партнер Центральной Азии. Наши отношения в настоящее время основаны на соглашении о расширенном партнерстве и сотрудничестве, которое вступило в полную силу в марте 2020 года. Это первое такое соглашение в Центральной Азии. И оно охватывает 29 ключевых областей сотрудничества, включая политический диалог, демократию и права человека, а также экономическое и устойчивое развитие. Евросоюз поддерживает текущие реформы Казахстана в области децентрализации и цифровой трансформации. Я думаю, мы все согласны, что эти реформы должны проходить с участием гражданского общества, чтобы процесс был прозрачным, заслуживающим доверия и чтобы этот процесс никого не оставил без внимания. Для построения нового Казахстана, как эффективного государства с сильным гражданским обществом, необходимы наделенные полномочиями женщины и молодежь. Обладая гражданскими технологиями, соответствующими знаниями и цифровыми навыками, они могут стать настоящими лидерами перемен в своих сообществах. Посредством этого проекта мы поддерживаем Казахстан в его стремлении построить современное государство, в котором граждане будут активно участвовать в принятии решений на всех уровнях. Недавние трагические события этого января показали настоятельную необходимость продолжения политических реформ. Власти должны полностью реализовать концепцию слушающего государства и продолжать развивать демократические институты, чтобы лучше реагировать на потребности людей. Мы приветствуем недавнее обращение президента Токаева с 16 марта, которое инициировало амбициозный пакет политических реформ с акцентом на дальнейшую демократизацию, либерализацию и децентрализацию. Конечно, мы ждем продолжения этого процесса, мы ждем действительного внедрения в жизнь этих реформ. Мы верим, что укрепление сотрудничества между организациями гражданского общества и местными органами власти способствует повышению прозрачности процесса принятия решений и ускорению работы тоже по достижению Казахстаном целей устойчивого развития до 2030 года. В заключение я хочу пожелать вам всем успехов в расширении участия общественности и принятии решений с целью улучшения политического диалога властей и народа и дальшего экономического и социального развития Казахстана. Ну и, конечно, всем интересной и продуктивной дискуссии. Спасибо за внимание. Рахмет. Спасибо, господин Мадалинский. Мы тогда открываем нашу первую часть. Вот мы прослушаем наших уважаемых спикеров. Каждый спикер в течение 5-6 минут расскажет про свое видение этой темы, исходя из своего опыта. Наши зрители в Facebook могут оставлять свои вопросы, и мы их обязательно зададим. Вот. И во второй части у нас будет сессия вопросов и ответов. Первое слово я бы хотел предоставить Ирине Медниковой. Ирина очень давно занимается вопросами молодежной политики, имеет опыт как в сфере исследований, так и в организации молодежных организаций НПО в Казахстане. Ирина, пожалуйста, вам слово. Спасибо большое, Серик. Всем добрый день. И спасибо большое за приглашение к такой интересной дискуссии. Политическое участие — одна из моих любимых тем, поэтому постараюсь поделиться нашим опытом. Приготовила некоторые цифры. Да, я хотела бы начать с того, что тема политического участия, она, как мне кажется, сейчас становится все более актуальной в Казахстане. И хотя какого-то большого опыта у нашей страны в этой сфере нет, как мне кажется, но запрос на это право усиливается, с каждым годом растет, и вот в том числе после январских протестов он стал еще более актуален. Как отметили Paper Lab в анонсе к нашему сегодняшнему собранию, политическое участие молодежи во всем мире сравнительно низкое. Но по данным ООН, это участие, во-первых, низкое в развитых западных демократиях,
и, во-вторых, оно низкое в традиционных политических формах участия, таких как работа со своими представителями, с традиционными, петиции, обращения, голосование на выборах. Что же касается новых форм политического участия, каких-то современных последнего поколения, то здесь политическая активность молодежи, наоборот, растет. Что это за формы? Это, во-первых, решение различных вопросов путем потребительских акций, путем протестов и демонстраций, путем посредством активности в социальных сетях, ну и там краудфандинга, волонтерской работы, каких-то других activities. В Казахстане на 2021 год, по данным исследования фонда имени Фридриха Эйберта, интерес молодежи к политике фиксируется на уровне 11%. Именно столько молодых людей очень интересуются политикой. Еще 7,8% несколько заинтересованы и совсем не интересуются 48%. Итак, 11%. Плюс у нас есть 7,8%, такой небольшой буфер, который скорее интересуется. В целом, наверное, порядка 18%. Вот много это или мало, как вам кажется? Много это или мало? Мне кажется, что, я рискну предположить, так как Казахстан начинающая демократия, развивающаяся демократия, и, наверное, наши политические права и их использование еще не успели развиться до такой степени, чтобы надоесть молодежи, я думаю, что все-таки это скорее много, и мы находимся в стадии роста интереса общества в целом и молодежи к политическим правам, к политическому участию. Этому у нас способствует в том числе наши социально-экономические проблемы, этому способствуют в том числе новые информационные технологии, развитие интернета, социальных сетей, и то, что социальные сети помогают нам общаться в горизонтальной плоскости, и обществу связываться друг с другом гораздо быстрее, объединяться для взаимодействия, решать какие-то вопросы, делать все это быстрее и эффективнее. За последние 5 лет, к тому же, наблюдаются изменения в источниках политической информации для молодежи. Если 5 лет назад, в 2016 году, наиболее важными источниками политической информации для молодежи были на первом месте телевидение, на втором месте интернет, то сейчас это соотношение поменялось. На первом месте у нас сейчас интернет 78%, и на втором месте телевидение 32%. То есть электронные источники наиболее популярны. И первый мой тезис, который я хотела сегодня предложить, что все-таки интерес к политическому участию, к политике в Казахстане растет. Мне кажется, мы находимся в стадии роста. Но интерес — это одно, и совсем другое дело — это, собственно, участие, это действие, которое мы предпринимаем из этого интереса. И вот здесь цифры на порядок ниже. У нас только 29% молодых людей проголосовали на последних парламентских выборах, 37,5% не голосовали. И сама молодежь объяснила вот такой низкий уровень участия на качественном этапе исследования тем, что низок уровень доверия к политическим институтам и узкий коридор возможностей для политического участия. 69% молодых людей у нас считают, что у молодежи должно быть больше перспектив для самовыражения в политической жизни, и 59% считают, что политики в Казахстане не принимают во внимание политические взгляды молодежи, ее потребности, интересы, не отвечают ее запросам. То есть второй тезис, как мы видим, интерес растет, намерения крепнут, они на таком тоже хорошем уровне, но практика участия остается на низком уровне. Вопрос, почему? Почему есть интерес, почему намерения на хорошем уровне, почему к практике мы не переходим? Ответ отчасти уже озвучила сама молодежь, как я сказала выше. По ее мнению, власть не слышит ее потребностей, не обеспечивает участие. То есть можно сказать, что мы находимся в такой точке роста интереса к политике, но на этой стадии еще пока не распаковали механизмы этого участия, как для всего общества, так и для молодых людей. И общество в целом, и молодые люди просто не понимают, как всем этим пользоваться. Вроде бы что-то можно делать, но что конкретно непонятно. И
Самое главное, может быть, непонятны границы где-то ответственности, где-то опасности такого участия, где оно и чем оно может закончиться. Если окинуть ретроспективно молодежную политику периода независимости, то я буду говорить на примере нашей организации. Таким золотым веком демократии для нас стала вторая половина 90-х годов, когда наша организация, вот, например, одна из молодежных организаций в Казахстане могла предложить принять закон о молодежной политике, могла его инициировать, включиться в разработку самого проекта, затем могла его приостановить, когда какие-то ключевые нормы не ответили ожиданиям молодежного сообщества. Затем могла на втором этапе участвовать опять в принятии этого проекта, ну и в итоге он был принят. И эта работа была очень прозрачной, простой, понятной, настолько, что студенты вот в возрасте 18, 19, 20 лет легко включались в этот процесс, и он был достаточно эффективным. Достаточно было иметь хорошую аргументацию для своих тезисов, работать с депутатами, буквально обзвонить весь состав Нижней палаты парламента, убедить их в своей позиции, и закон был отложен. То есть это была очень прозрачная, понятная работа. Рубиконом стали, на мой взгляд, цветные революции на пространстве СНГ, после которых государство начало сжимать вот это вот пространство такого открытого участия, такого вот прямого участия в законотворческом процессе, такого легкого взаимодействия с государственными органами, такого легкого процесса влияния, да, на политику. Уже в следующем раунде поправок в закон о молодежной политике, если этот пример продолжать, это был 2010-2015 годы, то уже вот на этом этапе участие нашей организации стало таким достаточно формальным, хотя мы предложили, на мой взгляд, тогда такую ультрасовременную концепцию молодежной политики, горизонтального управления новым поколением. Она, к сожалению, не нашла отклика у наших государственных органов, и из 43 поправок в закон нам удалось включить в его текст только участие молодежи в процессе принятия решений, такой вот маленький кусочек в цель закона. И на этом примере вот видно, что государство в какой-то момент осуществило такой разворот от прямого, настоящего, такого полнокровного участия общества вот в подобных процессах до какого-то формального, наверное, участия, до развития сетей гонго-организаций и до подмены, по большому счету, настоящего участия, вот таким суррогатом, да. И второе, что я хотела сказать, это тоже вытекает из первого, это такая обратная сторона первой причины, последствия, да, наверное, первой причины, это то, что общество вот за годы неиспользования, за годы отсутствия примера политического участия, это как ржавый велосипед, вот он не едет, он не работает. И, соответственно, когда государство в какой-то момент лишило общества вот этих каналов и возможностей полнокровного политического участия, через много-много лет мы оказались у такого разбитого корыта, когда общество не умеет это делать. Общество в целом и молодые люди в частности. Часто у нас под таким политическим участием или под политическим влиянием сейчас в молодежной среде понимается, что какая-то разовая критика в социальных сетях, троллинг чиновников, или многочисленные тренинги, съезды, какое-то обучение, получение грантов, госзаказы, и потом какая-то проектная работа. То есть часто это позиционируется, я замечаю, как какое-то участие или какое-то влияние, хотя это далеко не так. Поэтому сейчас мы еще и приходим к тому, что вот к необходимости обучения гражданского общества с нуля навыкам, технологиям политического участия. В завершение я отмечу, что количество тех молодых людей, которые не удовлетворены сегодня политикой и состоянием демократии в Казахстане, резко увеличилось за 5 лет в 5 раз, с 5% до 28,9%. То есть, что это означает? Что технологии участия нужны нам срочно, нужны были еще вчера, и это то, что позволит нам вернуть вот этот вот адекватный диалог между обществом, государством, между обществом и властью, и устроить его вот в такой экологичной атмосфере
без каких-то серьезных потрясений. Спасибо большое. Спасибо большое, Ирина, за очень интересное выступление. Я согласен, что запрос на политическое участие – это один из главных запросов нашего общества. И, конечно же, молодежь тоже явно это проявляет, да, не только в социальных сетях, но и вот все последние митинги, протестные акции, которые были, они проходили с активным участием молодых людей. И дальше мне будет интересно обсудить, какова была в этом роль социальных сетей, собственно, цифровых технологий. И келесі сөзді мен Дәулет Душабаев мырзаға бергім келеді. Дәулет Душабаев жаңағы цифрлық сауаттылық бағыты бойынша негізінде жұмыс жасайды. Бірақ та цифрлық министрліктің қазіргі уақытта түрлі мынау азаматтарды мемлекеттің жұмысына қатыстыру үшін ұсынып жатқан платформалары жөнінде айтып бере алады. Жалпы азаматтар осы платформаларға қаншалықты қызығушылық танытады, олар арқылы қандай сұраныстар жібереді, ол бүгінгі күнгі мынау жаңа мүмкіндіктер осы азаматтардың мемлекеттің ісіне араласуға қаншалықты тиімді жол ашып отыр, осы жөнінде айтып берсеңіз. Сізге сөз. Қайырлы күн, Серік, рахмет сөз бергеніңізге. Жалпы енді біздің министрлік осы халықтың цифрлық сауаттылық бағытында бірнеше жұмыстар атқарып келе жатыр. Атап айтқанда 2018-2020 жылдары біз осы жергілікті атқарушы органдармен 1,5 миллион халықты осы цифрлық сауаттылыққа оқытып шықтық. Бұның нәтижесінде қазіргі уақытта алатын болсақ, осы 54 жылы 54 миллион мемлекеттік қызметтер электрондық түрде алынды. Соның ішінде 19 миллионы мобильдік қосымша арқылы алынды. Жалпы енді бізде өздеріңіз білесіздер, ашық үкімет порталы бар. Ол ашық үкімет порталында бірнеше компоненттер бар. Біріншісі бағанағыдай ашық деректер, ашық нормативті құқықтық актілер, ашық бюджет, ашық диалог, тағы да осындай платформалар бар. Соны егер алатын болсақ, мысалы, ашық үкімет порталында өткен жылы бізде 18 мыңға жуық нормативті құқықтық актілердің жобалары сол порталға салынды. Өткен жылы сол нормативті құқықтық актілерді 78 мың адам қарап, 78 мыңға жуық комментариялар қалдырды. Бұл деген бағанағыдай осы азаматтардың былайша айтқанда нормативті құқықтық актілер арқылы осы мемлекеттік саясатта, мемлекеттік басқару жүйесінде қатысып отырғандығын көрсетеді. Өздеріңіз білесіздер, е-өтініш деген бізде портал бар. Е-өтініш деген портал арқылы халық, азаматтар өздерінің өтініштерін мемлекеттік органдарға жібере алады. Осы жылдың жарты жылдық статистикасын алатын болсақ, қазір 877 мың өтініш тіркелді. Осы электрондық өтініш бойынша. Оның ішінде 396 мың адам өтініш білдірген. Оның 87% жеке тұлғалар, ал 13% заңды тұлғалар. Бұл дегеніміз 400 мыңға жуық адам былайша айтқанда осы мемлекет өзінің бағанағыдай құқықтарын қорғап отыр, немесе сауалдарын жіберіп отыр. Сонымен қатар бізде, ал енді проценттік жағынан келетін болсақ, мысалы ерлер, әйелдер жағынан да осы өтініш беру 50-50 болып отыр. 51% ер азаматтар, 49% әйелдер болып келеді. Ал енді негізгі егер жастарына қарайтын болатын болсақ, бұл жерде 25 пен 45, 35-40 жас аралығында неғұрлым пайыздық көрсеткіш жоғары, 27-28%. Яғни 30 мен 40 жас аралығында осы халық, осы мемлекеттік саясатта, мемлекеттік басқаруда белсенді қатысып отыр. 2000 енді өзім айттым, 1,5 миллион халықты оқыттық деп, цифрлық сауаттылыққа. 2020 жылы біз негізі осы цифрлық сауаттылықты арттырудың жаңа концепциясын әзірлеген болатынбыз.
бұл концепция үш базалық принциптің негізінде әзірленді. Бірінші принцип бұл бағанағы әр адамдардың әр өмірлік деңгейінде цифрлық сауаттылықты арттыру платформаларын енгізу, инструменттерін. Яғни біз мектепке барамыз, сосын мектептен кейін университетке түсеміз. Университетті бітіргеннен кейін біз жұмысқа орналасамыз. Яғни әр өмірлік деңгейде циклда біз сол цифрлық сауаттылықты арттырудың былайша айтқанда инструменттерін енгіздік. Екінші принцип бұл біз мемлекеттік қызметтерді, сервистерді халық үйреніп қалған сервистермен интеграциялау. Былайша айтқанда өздеріңіз білесіздер, қазір әртүрлі финтех сервистер бар, екінші деңгейдегі банктер, немесе басқа да сервистер бар, яғни халық қолайлы үйреніп қалған. Біз сол серверлерге, яғни мемлекеттік қызметтерді сол серверлермен интеграциялау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл дегеніміз, яғни біз халыққа мүмкіндік бере жатырмыз. Егер ЕГОВқа ыңғайлы болса, ЕГОВқа кіреді. Егер бағанағыда екінші банк деңгейдегі банктердің қызметтері ыңғайлы болса, сол жерден кіріп мемлекеттік қызметті алуға мүмкіндік бар. Ал үшінші принцип бұл осы IT, жалпы цифрлық сауаттылықты, IT-ді насихаттау арқылы халыққа жеткізу. Яғни бұл жерде тек қана оқыту арқылы емес, осы IT-ді насихаттап әр топтарда өзінің насихаттаудың каналдары бар. Сол насихаттау арқылы біз халықты осы цифрлық сауаттылығын былайша айтқанда арттыруды көздеп отырмыз. Неге десеңіз, бүгінгі күні цифрлық сауаттылықты арттырудың былайша айтқанда мүмкіндіктері өте көп. Интернет желісі болсын, басқа да ұйымдар, былайша айтқанда даже тегін. Сондықтан бұл жерде халықтың сол насихаттау арқылы, ынталандыру арқылы біз осы халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатын көздеп отырмыз. Мен енді қысқаша осылай, алдағы уақытта егер сұрақтарыңыз болып жатса, жауап беруге тырысамын. Жақсы, көп рахмет. Маған алдын ала осы статистиканы мен де қарап шыққан болатынмын. Жылдан жылға осы платформаларды пайдаланудың саны артып жатыр екен, әжептәуір артқан. Бір жылдың өзінде өтінішті пайдалану 100 мың адамға дейме артып отыр. Өте үлкен көрсеткіш. Расында да бұл платформалардың кең қолданысқа енгенін білдіреді, көрсетеді. Бұл жерде енді қаншалықты саяси қатысу деп айту, енді бұны талқылап көруге болады, бірақ дегенменен де біздегі жалпы азаматтардың күнделікті пайдаланатын құралы ретінде ол қолданысқа енгендігін білдіретін сияқты. Вот следующее слово я бы хотел представить Темиртас Искакову. Темиртас, он архитектор и активист, участник известного движения «СОС Талдыколь». Темиртас расскажет про свой опыт взаимодействия с госорганами и в целом про молодежный активизм в Казахстане. Здравствуйте всем. Спасибо, что пригласили на дискуссию. Я кратко расскажу, чем вообще занимается наше сообщество, наша платформа. Мы занимаемся изучением, популяризацией и вынужденно занимаемся еще и адвокацией, то есть сохранением памятников историко-культурного значения и природного значения, в том числе в городах и в степях Казахстана. Казалось бы, это такая тема немножко, возможно, будет мало интересна молодежи, но тем не менее за 3 года работы нашей платформы нам удалось собрать сообщество и затем аудиторию, которая, в принципе, заинтересована, и этот запрос, как часть, наверное, общего запроса на комфортную и качественную городскую среду, на реализацию гражданских прав и свобод, этот запрос, он ощущается, мы его сами ощущаем как граждане Казахстана, так и ощущаем тот запрос, который исходит от нашего сообщества и той аудитории, с которой мы работаем. Специфика нашей работы заключается в том, что мы работаем в основном с цифровыми технологиями, то есть мы работаем именно в социальных сетях, и то есть на базе социальных сетей наша платформа и получилась.
Поэтому здесь, наверное, будет интересно поделиться какими-то интересными наблюдениями, ну, вот, из практики, да, работы, потому что лично, ну, я и наша команда, мы еще параллельно работаем, конечно же, непосредственно там с органами местной исполнительной власти в части охраны наследия, в части там экспертных комиссий, каких-то рекомендаций, которые иногда успешно, иногда не очень успешно принимаются к действию, да, местной исполнительной власти, ну, особенно в Астане, так как мы базируемся в Астане. Поэтому я, наверное, бы здесь хотел выделить в целом, почему сейчас мы, когда говорим, то есть та тема, которую обозначили, и описание, наверное, этой дискуссии было в целом вот такая проблематика современных, то есть роль цифровых технологий в политическом участии молодежи. Вот. А возраст нашей аудитории, вот так вот я получается, буду говорить за аудиторию нашего проекта, наше сообщество, это ну, 60%, да, это молодежь в возрасте от 20 до 28 лет. Вот. Ну и плюс остальные категории, да, возрастные. И так как я являюсь активистом движения Состалдеколь, то там похожая примерно картина. Там 48% это тоже молодежь в возрасте от 25 до 35 лет. Вот. Ну, это вот в основном получается молодежь, которая учится, либо которая уже закончила высшее учебное заведение, уже получила образование и так или иначе на практике сталкивается как бы с проблемами, да, социальными проблемами, экологическими проблемами в той среде, в которой они находятся, в том числе там, политическими. Поэтому, если говорить об этой молодежи, о том, как они реализуют свои права и почему они не всегда, например, успешно или так массово пользуются ну, теми официальными каналами и платформами по участию, да, о которых вот спикеры озвучили, это платформа Еутенеш, это ЕГОВ, да, это вот открытый НПА. У нас также вот в Астане, например, успешно уже несколько лет работает такой сервис, как Айкумек. Это сервис, где городские службы, то есть взаимодействуют, то есть горожане напрямую взаимодействуют с городскими службами. И там я вот проверял тоже сегодня для интереса, по-моему, там свыше 3 миллионов запросов ежегодно обрабатывается. И здесь, наверное, ключевой как бы момент, на который я хотел обратить внимание. Население Казахстана растет, в том числе молодое население Казахстана растет, средний возраст, ну, как бы у нас очень молодой в стране. И, соответственно, вот этот количественный рост, он как бы он будет органический, да, этот прирост, он будет происходить. Но здесь важен еще как бы не количество этих обращений, а качественный состав этих обращений и то, как на эти обращения реагируют ну, те же местные органы исполнительной власти или правительство Казахстана, потому что, к сожалению, ну, то есть сами эти платформы, сам факт наличие этих обращений, он, конечно, как бы фиксирует запрос, фиксирует, что вроде бы диалог есть, но на самом деле это немножко такая односторонняя как бы туннель, то есть ограниченный функционал этих платформ, он вынуждает молодежь переходить ну, в социальные сети, где они могут более широко, в более свободной форме пытаться реализовывать свои права, потому что если мы заходим на платформу Еутенеш, у нас там есть ограниченные, то есть по сути это все один вид, это обращения, то есть они называются по-разному, но это обычно чаще всего просто обращения, и с этими обращениями, когда мы работаем в рамках тех кейсов, которые были, то есть на эти обращения приходят одинаковые ответы. Либо одни и те же граждане, да, то есть активисты, они отправляют ну, периодически несколько запросов. То есть здесь ну, вот эти цифры, они не всегда, скажем так, дают полную, наверное, картину качества вот этой работы, диалога между гражданским обществом, вообще в целом обществом и правительством.
Вот. Потом по Айкомеку, например, и опять же рост вот этих обращений, и очевидно, что он влияет на снижение качества оказываемых услуг городскими службами, потому что элементарно, на мой взгляд, они не справляются с потоком этих обращений и вынуждены часто давать простые отписки. Вот, часто не исполняются какие-то запросы городские, и срок исполнения тоже растягивается. Соответственно, вот эти факты, они приводят к тому, что молодежь и так как бы в целом разочарованная, да, в политической системе, в тех механизмах, в которых они могут поучаствовать, они еще больше разочаровываются, в том числе в этих платформах, потому что они не френдли, да, то есть не всегда интуитивно понятно, что и как там делать, особенно если мы на ЕГОВ заходим. Там тоже как бы есть определенные проблемы с инклюзией, с доступностью этих платформ. Потом другой важный момент — функционал, опять же, ограниченный. Например, один из способов участия — это петиции. Вот, когда мы сейчас обсуждаем последние известные петиции, которые были, основная проблема, которую молодежь тоже задается, в том числе наша аудитория, это вообще доверие к этим платформам, потому что, несмотря на то, что последние несколько лет, в том числе и президент, говорили о том, что необходимо разработать платформу государственную, прозрачную и как бы легитимную по этим самым петициям, в основном, в том числе деятели и госслужащие, они распространяют те петиции, которые на сторонних каких-то ресурсах работают, и эти петиции, они то есть эти платформы, к ним доверия нету. Сбор и обработка личных данных, а возможность голосовать несколько раз. То есть на самом деле вот эти технологии, мой тезис в том, что сейчас это такая ловушка возможная, которая создает видимость этого диалога, но диалога, к сожалению, по-прежнему нету. То есть через те цифровые официальные порталы запросы принимаются, читаются, возможно, я надеюсь, читаются большинство, но вот качественных изменений мы, к сожалению, не видим. И я думаю, что это основная причина, почему молодежь вынуждена пытаться так очень маргинально свои права отстаивать и реализовывать в социальных сетях через активность в соцсетях. Спасибо большое, Темиртас. Очень важные вещи отметили по поводу, насколько эти новые технологии позволяют на самом деле добиваться своих целей, да, если у вас есть вопрос к местным госорганам, да, когда вы отправляете запрос и не получаете ответ, либо получаете ответ, который вам ни о чем не говорит, это на самом деле большая проблема. И плюс меня еще беспокоит, меня лично, что все эти платформы, они собирают личные данные, потом ты не знаешь, насколько они безопасно хранятся, у кого есть доступ к этим данным. И такое ощущение, что когда ты тот же электронное правительство устанавливаешь, да, на себе ноутбуке, ощущение, что за тобой постоянно следят, да, не покидает. Поэтому, мне кажется, вот этот аспект тоже нужно учитывать, когда мы говорим про то, что государство, да, предлагает нам цифровые решения, но при этом за этим предложением не всегда как бы есть такой, знаете, есть какой-то определенный корыстный интерес. Хорошо, вот я тогда передам слово нашему четвертому спикеру, Руслан Нербота. Руслан журналист, Мәлім KZ порталының директоры, тәжірибелі журналист, және де осы жылдың басында мемлекеттік органда пресс хатшылық жұмысында болған, және де қазіргі цифрлық белсенділіктің басқа жағы, басқа қыры туралы айтып береді. Руслан, өзіңізге сөз. Рахмет, Серік, шақырғандарыңызға рахмет. Енді жастардың саясатқа араласуын бірден жоқ деп айтуға болмайды, өйткені мысалы бізде мемлекеттік күшті бағдарлама бар, жастарға қатысты жергілікті жерлерде
атқарушы билік орындарында түрлі бөлімдер бар, жастар саясаты деген бар. Сосын көптеген шараларға мысалы жастар қатысып жатады, студенттер қатысып жатады. Сырт қарағанда бұлардың бәрі енді жастардың бәрі бір саясатқа, жаңағы мемлекеттің болмаса президенттің саясатын қолдаушылар сияқты көрінеді. Енді ондай жиындарға ол жастардың қаншалықты ниетімен баратын бөлек не. Екінші жағынан қазір мемлекеттік биліктің саясатының арқасында біздің жаңағы ресми жиындарға болмаса жаңағында флешмобқа қатыспайтын жастардың бәрі қазір әлеуметтік желіде отыр. Ол негізі мен өзім жеке субъективті ойым, ол мына біздің мемлекеттік саясатының арқасында. Өйткені соңғы, мысалы Назарбаевтың соңғы 10 жылдағы саясатын қарасақ, тура осы 10 жылда бізде сөз бостандығына қатты қиыншылық болды, сөз бостандығын тыюмен жұмыс істеді. Сосын журналистикада ашықтық деген кетіп қалды, және тәуелсіз журналистиканы былай айтқанда тұншықтырып тастады. Осының арқасында елдің көбі, жастардың көбі әлеуметтік желіге өтіп кетті. Оның тағы да бір қыры бар. Мысалы, бұрын сайт нелер ашылғанда, сайтта мысалы әр сайттың өзінің аудиториясы бар болатын. Ол жерде мысалы бір тақырыпта жаңағы материал шықса, соның талқысы сол сайтта ғана болатын. Өйткені ол жерге мысалы астына адамдар комментарий жазады, сол сайттың ішінде өзінің оқырмандары отыратын. Кейіннен ақпарат министрлігінің қолдау бастауымен тура сол комментарий жазуға да тыйым салып тастады. Сөз бостандығын соншалықты шектеп тастағаны. Соның арқасында жастар, жаңа болмаса белсенділердің бәрі әлеуметтік желіге өтіп кетті. Енді бұл әлеуметтік желіні қазір қай жағы жақсы, қай жағы тиімсіз деп айтсақ, мысалы жан жағы да бар. Мысалы пандемияның кезінде біз жастарды көрдік. Мысалы Нұр Отан партиясы ұйымдастырған бір жастарды көрдік. Жаңағы олар волонтер болып жүрді, жаңағыдай түрлі ұйымдарға қатысып жүрді. Бірақ одан бөлек мысалы Ақтау мен Атырауда бір жас жігіттер мысалы пандемияға қарамай өздері газ баллонын тасып жүрді. Сол кезде мысалы бүкіл әлеуметтік желі соларға қолдау көрсетті да, кәдімгі бір жастардың бар екенін, жастардың осы елдің тарихына, бүгінгі күніне қатты алаңдаушылық білдіретін сондай бір сүйіспеншілік кездерде болды. Екінші мысалы Маңғыстауда қай бір жылы қуаңшылық болғанда, мысалы билік өкілдері үндемей отырды. Ар жақта мал қырылып жатты, әлеуметтік желіде шығып жатты. Соны Шымкентте мысалы Құрмет деген бір жігіт шықты да шөп шаба бастады. Ол мысалы жалпы халықтық қозғалысқа айналып кетті. Ол мысалы сон жастардың қолындағы әлеуметтік желінің күші пайдаланып отырған. Екіншіден, енді қазіргі ситуацияға келсек, мысалы мен өзім біраз жылдан бері журналистикада жүрмін. Газет, телевидение, болмаса сайттың қазіргі аудиториясының жасы 40 жастан жоғары. 40 жастан. Оған дейінгі мысалы 18 бен 30 или 40-қа дейінгі көрермен, оқырманның бәрі мысалы әлеуметтік желіде отыр. Бұл енді әлеуметтік желінің жаңағы билік өзі бүкіл жастарды сонда тығып тастады, қазір өздерінде бір проблема бар. Өйткені мен айтайын сізге. Мысалы қазір кез келген сайтқа, кез келген жаңағы бұқаралық ақпарат құралына қандай да бір мәселе шықса, оған билік былай қарағанда қиналып та қарамайды. Жергілікті орындар болсын, әкімдер болсын. Бірақ Инстаграмға бір пост шығатын болса, мысалы бір ол жаңағы тұрмыстық болсын, болмаса жаңағы жергілікті атқарушы биліктің көңілінен шықпайтын, немесе соны сынайтын пост шығатын болса, онда жаңағы жерде мысалы тыным таппай кетеді. Осының бір екі қыры бар. Біреуі мемлекеттік саясат, жаңағы әлеуметтік желідегі жазылған пікірлерді, айтылған ұсыныстарды естіп отырмыз деген кейіп. Екіншісі, осы әлеуметтік желілердің осындай арқылы көптеген белсенділер мысалы жеке басының қамын ғана ойлайды.
мысалы түрлі әлеуметтік болмаса саяси мәселелер көтеріп келеді да, соңында жеме жемге келгенде бұны өздерінің жеке бастарының жағдайларына ойлап, мен мысалы кейс ретінде айта аламын. Ондай талай мысалы жаңағы жарты жыл баспасөз қызметінде жүргенде біраз адамдарды көрдім. Мысалы айғайлап алады да, Инстаграм неде шум көтеріп алады, одан кейін барады да жергілікті жердегі әкімдіктермен бір қаржылық неге келісіп алады. Бұл енді ең нашары, бұндай белсенділер азаматтық қоғамдағы белсенділікті, жастардың жаңа несін бәрін дискредитация жасайды. Бұл ана адамдардың саясатқа деген сенімі, болмаса бір белсенділікке деген несін өшіріп тастайды. Ал енді жаңағы билік орындары, мен өзім жаңа жарты жыл істегенде өзім байқауымша, өз пікірімше айтсам, мысалы жаңа егов деген портал өте күшті портал. Жай адамдарға жаңа өзіне жеке басына қажетті мемлекеттік қызмет алудағы түрлі құжаттарды алуға өте жақсы портал. Бірақ мысалы сол еговқа салып отырған мемлекеттік саясат болмаса облыстағы жаңалықтарды 100 адамнан артық оқымайды. Сосын жергілікті жерде мысалы әр жерде өзінің телеканалы бар, өзінің газеті бар. Соның аудиториясын есептегенде кейбір пабликтердің жаңа Инстаграмдағы бір постқа жетпей қалады. Өйткені бір посттың өзі мысалы жерде 200 мың, 300 мыңға дейін жаңа қаралым жинап алады. Енді бұл жерде мынандай, біз неге сондай Инстаграмда болмаса жаңа әлеуметтік желіде жаңағыдай белсенділерге күш беріп қойдық, сосын соны қалай игеріп отырмыз, қалай тыңдап отырмыз деген. Жалпы бұл жерде енді оны көбі блогер деп айтады, белсенділер деп айтады. Қалай айтса да, мысалы өткенде Тоқаевтың өзі айтты ғой, мысалы осындай блогерлер шығып жатыр, жаңағы әкімдер тек солардың ғана сөзін сөйлейді, бұлар елді арандатып отыр деген сияқты. Ол ондай бар, иә. Бірақ енді соған мысалы мемлекеттің өзі тура сол жағдайға өзі алып келіп отыр, мемлекеттік саясат. Неге десеңіз, мысалы еститін мемлекет концепциясында жергілікті атқарушы биліктің өкілдері әлеуметтік желіге шыққан кез келген пабликке, кез келген постқа дереу жауап беру керек. Салауатты часы деген не бар концепция. А оны кімдер жазып отыр? Мысалы оны ішкі саясатта мысалы бір мониторинг тобы бар. Ол мониторинг тобы сондай жаңа қандай негатив, қандай позитив шықты деген не бойынша жаңа шығарады. Жаңа Теміртас айтып отыр ғой, мысалы отписка жауап береді деп. Ол отписка не үшін болады? Мысалы бұл мысалы енді ол жергілікті жердегі ғой, өзім байқаған. Мысалы бір районнан бір белсенді шығады да не саяси, немесе тұрмыстық жаңа пост жазады. Тура соған дәл сол кезде сол районда мысалы жауап беру керек. Оны жауап беретін мысалы пресс-службадағы адам. Енді мынандай қызық бар. Мысалы Алматы облысы өте үлкен облыс қой, халық саны өте көп. Мысалы бір ауданда, Еңбекшіқазы ауданында мысалы 350 мыңға дейін адам бар. Ол жерде баспасөз қызметінде бір-ақ адам отыр. Мысалы 350 мың адамда бір-ақ адам отыр. Ол демек жаңағы ауданнан шағымда да көп түседі, бір адам оны жазып та үлгермейді. Енді сол бір аудан мысалы басқа облыспен салыстырғанда бір облыстан халқы. Болмаса жаңағы баспасөз қызметінде 4 адам бар, облыстық баспасөз қызметінде 4 адам бар. Одан басқа жаңағы мына халық олардың бәрі жаңағындай дереу жауап жазу көп жағдайда мәселені зерттеуге, жан-жақты келуге сол көп кедергі келтіреді. Екінші жағы бар, мысалы мемлекеттік билікке, жергілікті мемлекеттік билікпен халық жаңағындай қарым-қатынасқа түскенде қандай каналдар бар? Оның үшеуі бар. Мысалы біреуі жаңағы өтінішке жазу, болмаса жаңағы отдел обращения дейді, азаматтарды қабылдау бөлімі. Хатты соған жазады. Ол жерде ол бөлім басқа, ол жерде мысалы 2 адам, 3 адам отырады, ол тек жаңағы түскен материалдарды, түскен өтініштерді түрлі салаға жібере салады, түрлі басқармаларға. Ол жерде әр басқармада мысалы пресс-служба жоқ. Орта деңгейлі бір маманға түседі, ол маман жаңағы алдында бір жазып қойған бір шаблон текстер бар, сол бойынша жауап береді. Сосын жаңағы
әріптесім сияқты белсенділер жаңа хатты оқып алады да жауапты оқып алып ренжіп жүреді. Екінші, ішкі саясат бөлімдері бар, олар мысалы жаңағы әлеуметтік желідегі болмаса жаңа шыққан посттарға жауап жазып отыру керек. Үшіншісі жаңағы баспасөз қызметі өзім істеген. Осы мемлекеттік қызметтегі осы үш бөлімде көп жерде бір-бірімен байланыс жоқ. Өйткені үшеуі әртүрлі мысалы. Енді яғни істейтін мемлекет деген концепцияға негізі жоқ болып тұр ғой. Ол сөз жүзінде бар да, бірақ оны жүзеге асыру үшін арнайы инфрақұрылым қажет. Иә, естейтін мемлекетте енді жаңа биліктің несі бойынша, президенттің концепциясы бойынша кез келген әлеуметтік желідегі жаңа өтініштерге болмаса талаптарға біз жауап беруіміз керек қой. Бірақ жергілікті атқарушы билікте, жергілікті жерлерде оған бірінші дайын құрылым жоқ, екіншіден жаңағы дайын мамандар да жетіспейді. Жақсы. Осының әсері бар, жаңағы ойымды қайталап айтсам, тура осы жағдайда жергілікті жерде көптеген белсенділер өздерінің жеке пайдасына пайдаланады. Онда кейстер бар. Жақсы, көп рахмет Руслан. Бұл жаңағы әлеуметтік желідегі белсенділіктің көлеңкелі жағы, бұл туралы біз алдында зерттеу жасаған кезде де әсіресе оңтүстік өңірдегі белсенділер айтып өткен болатын. Оны тендерлік активизм деген түсінік туралы да айтқан, яғни сіз жаңағы бірінші белсенді болып көрініп, әкімдікті сынап әлеуметтік желіге шығасыз да, кейін барып өзіңіздің мүддеңізді қанағаттандырғаннан кейін барып жаңағы бірден әкімдікті мақтап шығасыз деген сияқты. Бірақ енді бұл біздің белсенділердің жаман деген нәрсе деген сөз емес, менің ойымша. Бұл азаматтардың қалыптасқан саяси жағдайға бейімделу сияқты. Ол туралы жаңа өзіңіз де айттыңыз. То есть в условиях, когда у нас политическое поле зарегулировано и у граждан нет возможности воздействовать на принятие решений, на представленность их интересов в органах, представительских органах, в парламенте, люди вынуждены обращаться в социальные сети и таким образом пытаться повлиять на ситуацию. И вот в этой связи я бы уже хотел перейти ко второй части, к открытой дискуссии. Мы сейчас будем собирать вопросы из зала, поэтому можете пока готовить свои вопросы. И здесь я бы вот спикерам обращаясь, хотел спросить вообще, как вы оцениваете потенциал цифрового активизма? То есть если мы видим, что социальные сети становятся инструментом воздействия на госорганы, с одной стороны, это показатель роста активности, да, в том числе молодежи. С другой стороны, мы видим, что государство реагирует на социальные сети, и тем самым как будто бы именно это как бы их задача, да, то есть именно таким образом они как будто бы и обеспечивают обратную связь, хотя мы видим, что это неправильная обратная связь. То есть обратная связь должна осуществляться через выборы, через независимые СМИ, политические партии, общественные организации и так далее. Вот в этой связи, что вы думаете, что можно в дальнейшем ожидать и вот как социальные сети дальше будут влиять на именно на вовлечение, политическое вовлечение молодежи? Ирина, может, вы? Ну, мне кажется, что здесь самое главное — это вот эти вот шлюзы, которые необходимо открыть со стороны государства, чтобы это участие, оно стало таким, настоящим, чтобы со стороны государства мы получали содержательные ответы на наши обращения, да, которые мы пишем, которые часто получают формальные ответы. И, наверное, хотелось бы какого-то развенчания страха вот этого вот со стороны государства в отношении гражданского общества, общества в целом, какой-то фобии, я даже не знаю, это фобия чего, какой-то излишней активности или перехода активности в какие-то там протесты, я не знаю, какая-то именно фобия. Но вот чувствуется вот эта стена, и вот мне кажется, если удалось бы избавиться от нее,
то у общества есть и запрос, и есть понимание, что такое эти цифровые инструменты. И, в принципе, наверное, вот если мы даже говорим про социальные сети, то здесь общество очень быстро схватило, как они работают. И это, наверное, сейчас единственный такой канал коммуникации, влияния на государство, когда нужно решить быстро какую-то проблему. Мы все знаем, что поднимается такая, извините за слово, истерика в социальных сетях, и тогда реакция получается очень быстрая, вопрос решается эффективно, там быстро удается как бы забить мяч в эти ворота. Другими путями ты будешь делать это долго и неэффективно. Вот, поэтому если бы эти каналы открылись вот с такой же скоростью и эффективностью, как иногда работает истерика в соцсетях, это было бы идеально. Да, я согласен. Ирина правильно отметила по поводу, ну и предыдущий спикер тоже, о том, что в целом, конечно, когда мы говорим про активность в соцсетях, активисты в том числе, наверное, больше всего заинтересованы, чтобы диалог был не просто в соцсетях, и государство реагировало не просто на тех, кто там громко кричит и там бьется в истерике, но для того, чтобы вот социальные сети, чтобы они стали катализатором тех изменений реальных, которые требуются для того, чтобы вот эти механизмы работали. То есть эти механизмы, в принципе, существуют, их нужно только начать реализовывать. Когда мы говорим про то, что приходят отписки, это, конечно, немножко я хотел бы здесь уточнить, потому что мы работаем именно, например, с теми же НПА, и когда я говорил про отписки, я имел в виду, что те же комментарии к этим НПА, которые оставляют в том числе эксперты нашего сообщества, вот, на все комментарии разного характера приходит одинаковый ответ, и это, конечно, удивляет, потому что по сути, это касается не только госорганов, но непосредственно тех людей, даже не пресс-службы, а именно разработчиков этих НПА, которые должны работать непосредственно с потребителями, да, с обществом, которое это НПА обсуждает. Поэтому здесь еще важный момент, что почему социальные сети не следует, на мой взгляд, демонизировать. На данный момент я думаю, что, конечно, все имеет обратную сторону, но социальные сети в Казахстане на данный момент, к сожалению, большому, это единственный какой-то способ распространить информацию через альтернативный канал информации. Потому что те же самые НПА, которые очень важны для общественной, политической жизни, большая часть населения Казахстана о существовании этих или готовящихся законов они не знают. Поэтому здесь социальные сети, те же самые исследовательские проекты, да, те же самые активисты, такое ругательное слово уже стало, они через социальные сети обращают внимание информируют общественность о общественно важных изменениях и тем самым привлекают на тот же самый ЕГОВ граждан для того, чтобы они это обсуждали. Другой момент, как происходит это обсуждение, конечно, хотелось бы, чтобы оно происходило качественно, но не только со стороны тех же самых пользователей соцсетей, но со стороны людей, которые сидят в кабинетах и принимают решения. Спасибо, Тимиртас. И вот сразу еще один вопрос. Вы, как человек, который занимается активизмом, не сталкивались с тем, что ваше сообщество, которое вас поддерживает в социальных сетях, но было менее активным, когда дело доходило до непосредственных действий, да, когда нужно было выходить на мирные митинги, подписывать петиции, да, вот часто критикуют, например, что у нас все диванные критики, да, они активные в соцсетях, но, к сожалению, это не переходит на уровень прямых действий. На самом деле здесь ситуация обратная, потому что кроме информирования, люди непосредственно, то есть социальные сети здесь они делают работу через социальные сети, через информирование. В принципе, одна из ключевых проблем, которая была, это незнание. Люди не знают, как реализовывать в реальной жизни свои те же запросы. Люди не знают, как подавать обращения в госорганы.
Поэтому, конечно, в офлайн люди собираются, приходят, и первый запрос, который у них есть, что можно сделать. И когда мы говорим о том, что можно сделать, мы приходим к ситуации, что оказывается, несмотря на то, что у нас успешно уже платформа электронного правительства работает, разрабатываются другие сервисы, значительная часть населения, вот именно активного, да, то есть молодого, 25 лет, они не знают вообще, как подавать обращение. То есть у некоторых нету ЭЦП, но это страшно говорить, но некоторые не знают, как получить. И это становится, конечно, преградой определенной, потому что в социальных сетях написать комментарий, сделать репост — это гораздо легче, чем, например, зайти, авторизоваться на портале там, открытых НПА, оставить комментарий, прочитать этот НПА, это понятно. Но как бы это понятно, что геометрическая прогрессия, количество, да, там, от 1000 людей уменьшается до нескольких там, десятков, ну, сначала сотен, потом десятков. Но эта активность есть, я думаю, что чем больше, например, социальные сети привлекают этой аудитории, здесь ключевой вопрос — ответственность тех самых активистов, да, тех самых инфлюенсеров, которые в социальных сетях сейчас активны, потому что мы видели во время ковида, да, как те же самые инфлюенсеры, они выполняли, ну, такую, можно сказать, вредительскую работу. И с этим я, конечно, согласен, потому что государство не должно сейчас выполнять роль, как бы идти на поводу у там, не знаю, какого-то количественного мнимого показателя, там, каких-то петиций, там 35 тысяч подписанных обращений. Вот, по поводу последнего базлайтера якобы была петиция. Откуда эта петиция, что за петиция, как бы информации не было. При том, что в прошлом году сообщество, ну, Состал Деколь живые подписи собрало тоже через электронную, как бы, платформу, распечатала эти подписи, живые подписи, отнесла в канцелярию президента, и никакой реакции не было. Да, такой очень избирательный подход. Очень избирательный подход. Да, то есть захотели, да, приняли во внимание, не захотели и проигнорировали. И по поводу вот последнего законопроекта, по поводу наблюдателей, да, в закон о выборах, о том, что хотят ввести дополнительные требования и по необходимости, значит, исключать из наблюдения тех НПО, которые, ну, получают международное финансирование. И здесь вот как раз, по-моему, еще идет обсуждение самого законопроекта на вот как раз портале НПА. И мне вот интересно, я вижу, что там уже есть реакция, очень много критики. И как это регламентируется, то есть как государство будет учитывать вот те комментарии, те мнения, которые уже есть на сайте. То есть ли какой-то показатель, например, количество, да, значит, комментариев, после которых государство либо отзывает, либо пересматривает законопроект. Вот я боюсь, что это будет опять так же, да, то есть, ну, там всего лишь там 1000 человек, да, там покритиковали, поэтому мы считаем, что это не так значимо, да. Ну, вот я вот, мне кажется, вот это вот очень важный момент, если мы говорим, что государство все больше и больше использует цифровые платформы для коммуникации с гражданами, то там уже нужны какие-то вот четкие индикаторы, четкие показатели, когда, значит, эти обращения, да, они начинают уже приниматься во внимание. Мен енді сұрағым Дәулет мырза сізге болады. Онлайн петицияларға байланысты алдында да Тоқаев мырза айтқан болатын, осыған байланысты, иә, мәселе көтерген болатын. Соңғы мынау мультфильмге байланысты дау туындағаннан кейін барып бұл мәселе қайтадан мынау өте маңызды болып отыр. Бұған байланысты сіздің министрлік тарапынан қандай да бір жұмыс жасалып жатыр ма? Енді онлайн петиция негізгі бұл платформа біздің министрлікке жатпайды, бірақ енді біздің министрлік сол платформаның несіне техникалық сараптама бере алады, иә, бағанағыдай қаншалықты ол архитектурасы дұрыс, қаншалықты ол сол халыққа бағанағыдай френдли деп айтып жатыр ғой, сол жағынан қарайды, иә, UX, UI дизайн жағы бар. Сол жағынан ақпараттық қауіпсіздік нелері болады оның ішінде, иә, компоненттері. Соның бәрін ол біздің министрлік әрине қарайды, өзінің қорытындысын береді. Ал енді бұл онлайн петицияны
қаншалықты осы мемлекеттік саясат жағынан жүргізу керек, ол жағын ол басқа министрлік жауап береді. Біздің министрліктің құзырында емес бұл. Яғни техникалық тұрғыдан ешқандай кедергілер жоқ. Кедергі жоқ, техникалық тұрғыдан мүмкін. Енді ол мемлекеттік саясат тұрғыдан жүзеге асыру, ол әрине тиісті органдармен бірлесіп жүзеге асыру керек. Жақсы. Руслан мырза, осыған қосарыңыз бар ма? Онлайн петицияға қатысты. Жаңа онлайн петицияға қатысты ол қызық. Мысалы, тура сол сайт қай жерде тіркелген мен білмеймін, бірақ батыс елдерінде болу керек. Америкада, Нақтысын білмеймін. Қайсысы, Алаш онлайн ба? Жоқ. Жаңа онлайн петиция жасайтын ба? Ол бірнеше платформа бар. Біздегісі, сол мен шатаспасам, Америкада тіркеулі болу керек. Сосын ол жерде мысалы дауыс берген кезде дауыс қаншалықты саналатыны мысалы маған түсініксіз. Оны мысалы көбейтіп отыр ма, азайтып отыр ма дегендей. Енді бізде мемлекеттік қызметте жүрген жігіттердің көбі осы уәжді алдыға тартады. Сосын мен де олармен былай салғасып сөз таластырып жатамын да. Неге онда сендер біз өзіміз осындай цифрлық не жасап қоймасқа деп, ашық кәдімгі да, калькуляциясы бар, минуты бар, тіпті болса жаңағы әр азамат өзінің фамилиясын көрсетіп жаңағы нетуге. Былай қарағанда ол түк емес қой, бір сайты ашып қарап өйткені мысалы егоп сайтын ашқанда жаңағындай бір нені сайты аша салуға. Ол мысалы мынандай мәселелерде бізге көмектесер. Жаңа сіз айттыңыз ғой, жаңа кейбір мәселелерде жаңағы мысалы Талдыкөлді Астана әкімдігі тыңдағысы келмейді. Айтады, 1000 адам, 2 адам деген сияқты қарап отыр дегендей. Егер жаңағындай өзіміздің мемлекет сондай бір платформа ашып қоятын болса, сосын осындай мәселе бойынша дауыс беріңдер десе, ол мысалы бізге ашық болар еді. Өйткені жаңағы батыста тіркелген, сосын жаңағы кейбір неде жаңағы дауыс беруі, санауы, тарауы, қалай есептей отыр, ол бізде мысалы маған түсініксіз. Сіздерге түсінікті ме сол? Бізге де түсініксіз, себебі қазір айтып отыр ғой, онлайн петиция белгілі бір порталда орналаспаған, мысалы егофта деген сияқты, немесе бұл жекеменшік портал болуы мүмкін. Бұның бәрін енді заң тұрғыдан реттеп алу керек, бағана айтып атқандай. Оның методикасы болу керек. Подзаконный акт дейді, былайша айтқанда, өзінің ережелері болу керек. Қай жағдайда қандай бағана ақпараттық қауіпсіздік қалай оның қамтамасыз етіледі, соның бәрі сұрақтарына бағанағыдай осы саладағы мемлекеттік саясатты қалыптастыратын кезде жауап беру керек. Ол тиісті мемлекеттік органдар оны осы сарапшылармен бірлесіп әзірлеп, ол заң тұрғыда соның бәрін тетіктерін, механизмдерін істеу керек. Ал техникалық жағынан оны егоф болсын, басқа да порталдар, ол техникалық мүмкіндік әрине бар. Бірақ енді оны бағанағыдай заңнамалық тетігін анықтап алу керек. Ол заңнамалық тетік өкінішке орай біздің министрліктің құзыретіне жатпайды. Жақсы, рахмет. Неде болса бір гәп бар енді, неге оны іске қоспай жатқандығы, мүмкін өзара ішінара мемлекеттік органдар келісе алмай жатыр ма, білмедім, бірақ шын мәнісінде техникалық тұрғыдан бір қиын емес нәрсе сияқты. Жақсы, онда келесі мы переходим к нашей второй части и готовы принимать вопросы из зала. Пожалуйста, представляйтесь и можете задать вопрос, либо прокомментировать. Меня зовут Анна Климченко, исследовательский центр Paperlab. Такой вопрос по поводу активности в соцсетях. Вот, например, очень много в Инстаграме, в ТикТоке есть СМИ, просто паблики, которые освещают какие-то актуальные вопросы, там, политические проблемы, в том числе там делают ТикТоки, видео или публикуют мемы, и вот молодежь часто репостит их или оставляет комментарии. То есть считается ли вот такая активность и влияет ли это на что-либо, потому что не все
могут считать себя такими активистами, которые прям поднимают шум, чтобы решить какую-то конкретную проблему, а просто вот такие шаги делают и считают себя как бы политически активными. Вот. То есть считается ли это и на что это влияет? Кому вопрос адресован? Ну, возможно, даже не знаю, Ирине, может быть, или кто может на это дать коммент? Давайте я начну, может быть, кто-то поддержит. Мне кажется, что это больше, наверное, все-таки сфера развлечений, хотя она так граничит где-то с просвещением, с информированием и, наверное, влияет на какую-то, может быть, температуру восприятия каких-то вопросов в обществе. То есть где-то молодой человек вообще просто узнает, что какое-то политическое событие произошло, если эти мемы распространятся. Вот. Но, вот как я говорила в своей основной части, все-таки политическое участие — это определенная технология, которой мы должны молодых людей обучать. Причем вот этот сегмент гражданского общества, молодых людей, которые работают в гражданском обществе и должны уже заниматься этим профессионально. То есть нужно все-таки действовать более активно, там вот вовлекаться в какие-то петиции подписывать и так далее, да? Да, активно и технологично. То есть это определенная технология. Нужна, я бы даже сказала, что нам нужна какая-то там какое-то обучение политическому участию, где бы молодые люди вот прошли сколько-то этапов прямо теории, практики и изучили бы кейсы, то есть вот просто бы понимали, как эта технология работает. Сейчас это у нас вот такое туманное поле, где можно делать все, что хочешь, и молодежь, она так справедливо опасается там сильно активничать, потому что например, в нашей памяти у всех лежит там преследование за активность в университете или там какие-то последствия каких-то твоих первых поступков на политической арене, да, которые там могут потом последовать. Поэтому, наверное, вот эти границы плохо осознаются, к чему, что может привести, и это тоже нужно разъяснять, где легальное поле, где уже нелегальное поле. То есть вот нам нужно прямо обучение. Күшті сұрақ қойдыңыз. Енді бізде көп адамдар оны былай хайптық белсенділік дейді ғой. Жаңағы әлеуметтік желіге бір-екі материал жариялады, бір-екі талап көрінді. Там әкімнің атын айтады, премьер айтады, президентке тікелей жаңағы талап қойып жатады деген сияқты. Енді бұндай белсенділіктің артында мысалы бір саяси үлкен тұжырым, концепция, болмаса бір қозғалыс жасайтындай ешқандай не жоқ. Бірақ солардың осы белсенділігі өзі қазір мемлекетті басқарып отырған, ішкі саясатты жүргізіп отырған құрылымдардың негізгі бас ауруына айланып отыр. Өйткені олар көбі бүкіл жұмыс күнін, былай айтқанда әлеуметтік желі, оның ішінде ютубты көп қарамайды, инстаграмда посттарды аңдумен отыр. Енді ол жастарды өйтіп хайптық белсенділік деп айыптауға мен өзім келіспеймін. Өйткені біздің енді соңғы 30 жылда Қазақстанда мысалы саяси белсенділік, болмаса бір саяси дискуссия, саяси партиялардың, шынайы партиялардың бір көрінісі болған жоқ. Жастар ондайды көрген жоқ. Мысалы телеканалдан болсын, болмаса жаңағы ауданда, облыста, болмаса жаңағы оқып отырған оқу орындарында тек бірақ лозунгпен жүрді. Ешқандай саяси дискуссия, саяси тартыс, саяси партияның мектебін жастар көрмеген. Олардың қазіргі қолынан келетіні тек сондай жаңағы хайптық белсенділікпен айналысу. Былай айтқанда енді мемлекеттік саясат соған жеткізді, жастардың өзіміз қолдан жасаған өнім болып тұр. Всем добрый день. Азиз Искаков, НИЦ «Молодежь». Большое всем спасибо за организацию этой площадки. Я целиком соглашусь со спикерами о том, что необходимы программы по гражданскому просвещению и тому, как и что люди могут принимать для достижения тех или иных целей. И пользуясь случаем, я хотел бы предложить разработать совместно такой курс и провести его, допустим, в TOT формате и продвигать через сеть молодежных
ресурсных центров. Их порядка 227 у нас в стране сейчас. Касательно петиций, у меня есть небольшой такой вот вопрос ко всем участникам дискуссии. Насколько мне известно и насколько мне сейчас ответил председатель правления АОНИТ, технические решения для сервиса онлайн-петиций уже готовы. Дело в отсутствии нормативной базы для его работы, и, соответственно, она не может делаться в отрыве от общественной экспертизы и публичных обсуждений. Так как я являюсь представителем этого министерства, то я хотел бы узнать, у кого из вас, коллеги, есть интерес поработать в этом направлении. И давайте попробуем устроить встречу с коллегами тематическую именно о регуляции сервиса. Спасибо. Спасибо, Азиз, за уже конкретный переход от слов к действию. Да. Хотите прокомментировать? Ну, я с удовольствием, да, можно сразу включить нашу организацию. Ну, мы тоже согласны, потому что мы говорили о том, что необходимо легализовать это поле и сделать его прозрачным и подотчетным. Вот. Біздің министрлікте дайын. Сіз енді бағана мен айтқанды қайталап, былайша айтқанда подтвердили. Техникалық мүмкіндік бар. Енді заң жүзі жағынан бағанағыдай тетіктерді әзірлеу керек. Бұған біздің министрлік қатысуға дайын. Ну, мен жеке өзім қатысуға дайынмын. Мен андай сұрағым бар да, ал егер сол онлайн петицияның бірінші мәселесі Астана қаласының атын қайтару керек болатын болса, содан қорқып отқан жоқ па деп ойлап қоямын кейде. Так, тағы бар ма сұрақ? Да. Камила Ковязина, исследовательский центр Paper Lab. У меня такой вопрос. Немножко можно пофилософствовать, все что-то. Вот молодежь, она по определению это романтичная молодежь, молодежь, которая верит в какие-то идеи, да. Это не только именно нынешней молодежи касается, а в принципе, как обычно говорят, типа плох тот молодой человек, который не был демократом, да, и который потом не стал республиканцем. Поэтому у меня возникает вопрос, насколько реально молодежь в своем большинстве готова, в принципе, участвовать политически с устаревшими вот этими старыми политическими технологиями, которые вызывают уже по всему миру, особенно у осознанной молодежи, которая так называемая woke, да, вызывает у них отторжение полное, то есть они считают, что все врут, что это все не работает, что это... То есть это не только у нас, да, это же везде так. А насколько вы думаете, это реалистично, что вот даже с учетом просвещения, с учетом понимания технологий участия в политических процессах и так далее, наши молодые люди будут готовы к этому? Это первый вопрос. И потом, если возможно, есть ли какие-то особенности, типа, ну, мы все равно, кажется, вот когда говорим о молодежи, мы какую-то представляем какую-то вот из социальных сетей, которые вот на Фейсбуке, Инстаграме, что-то такую молодежь какую-то представляем, а есть же еще много другой молодежи, вот давайте пофантазируем еще относительно ее. И вот второй вопрос, насколько будут полезны вот то, что сейчас вводится в программы обучения в школах, там дебаты, например, не знаю, может быть, какие-то самоуправления и так далее. Может быть, нам нужно с этого начинать, что вот в этом формате уже обучать, то есть не столько именно как, не называть это именно политическим участием, а просто говорить о том, что ты должен защищать свои интересы, ну вот и с помощью дебатов, например, ты этому можешь научиться. То есть, как вы думаете, насколько дебаты могут в этом помочь, насколько может помочь школьное самоуправление? И еще один, я не знаю, это третий вопрос, да,
Как действительно избавиться от страха, в принципе, не только молодому человеку, да, любому человеку, который хочет поучаствовать в жизни общества и в жизни страны, если он знает, что все-таки ему могут прилететь последствия. Потому что вот, например, вы сами, Ирина, например, непосредственно знаете, что наблюдателям регулярные угрозы, да, когда они, собственно, наблюдают, именно на участке находятся, да, просто и я в этом году столкнулась с случаем, когда девочка просто плакала целый день после этого, потому что ей сказали, что ее сестренку из университета выгонят за то, что она участвовала в наблюдении. И она, причем ничего такого не записывала, ничего такого страшного не сделала, ее просто выгнали и напугали. И она плакала весь день. Я имею в виду, каким образом мы можем избавиться от этого страха все в принципе, не только вот молодые люди, а вообще. Вот, спасибо. Вопрос ко всем, кто хочет ответить на эти вопросы. Спасибо большое, Камила. Да, 3 вопроса, можно ответить на один из. Вот, Ирина. Давайте, так как я пришла с цифрами, у меня на первый вопрос есть такое предположение. Насколько молодые люди готовы участвовать с нынешними устаревшими технологиями в политике? Да? 2 цифры интересные хочу привести. Первое, вот когда я говорила о том, что вот молодые люди мало участвовали в выборах, там молодые люди не готовы в каких-то других формах участвовать, вот именно на практике, да, говорила, что там очень низкие цифры. Там есть еще разбивка по возрастам. И вот младшая группа, она более теплая. Они все воспринимают позитивней, больше верят, больше вовлекаются и больше готовы участвовать. То есть те, кто помладше, да, они более идеалистичны, у них еще нет каких-то четких конкретных планов по карьере, там семейная жизнь где-то вдалеке, и они вот готовы на все. То есть и вот, может быть, они принесут с собой и новый запрос, ну и, соответственно, вообще новые формы политического участия. Это то, что я в самом начале говорила про формы участия в других странах, в западных демократиях. Вот, может быть, примерно туда. И вторая цифра, это, она тоже очень интересная, чуть больше 20% молодых людей у нас в Казахстане говорят о том, что их политические взгляды полностью совпадают со взглядами их родителей. И это большая цифра, это самая большая группа из всех, там другие сегменты, они уже существенно меньше, и они там говорят о том, что взгляды частично совпадают или там редко совпадают, но вот 20% совпадают полностью. Поэтому, ну вот, может быть, не так быстро придет вот этот запрос и смена на новые политические инструменты, потому что видите, как сильно совпадают взгляды с родителями. То есть, возможно, и потребности в форматах тоже совпадают. Ну вот это мое предложение на этот вопрос. Был еще 2-й, 3-й вопрос. 2-й по поводу, насколько дебаты, да, в школах они могут помочь и как избавиться от страха. Может, Тимиртас? Ну, как избавиться от страха, я думаю, этот вопрос каждый сам для себя отвечает. Я на этот вопрос еще не нашел ответ. Потому что в любом случае, занимаясь так или иначе активизмом, потому что активизмом мы называем любое какое-то действие, направленное там, на достижение каких-то изменений, да, улучшений, там, не знаю, будь это охрана наследия или будь это, не знаю, право на мирный митинг. Вот. Тут как бы каждый для себя прощупывает, и здесь, конечно, это все очень индивидуально, и в первую очередь ты боишься за свою жизнь, за жизнь своих близких, за безопасность твоих как бы единомышленников, коллег, которых ты приглашаешь. Поэтому, ну вот, например, с примером движения Состал-Деколь, конечно, вообще запрос в городе был большой на какой-то митинг, да, большой общегородской митинг, который бы показал там власти, что вот люди не согласны. Но здесь, например, ну, инициативная группа для себя изначально решила, что на протяжении 2 лет инициативная группа вела работу, да, через там, юридическую, правовую, то есть мы работали, да, сначала через обращение с госорганами, потом, когда благодаря информационной как бы, вот, общественной кампании резонанс поднялся, вышел за пределы города, уже город перестал игнорировать эту проблему, начал ее газлайтить, то есть начал дезинформировать, да, там, обвинять, дискредитировать активистов. Параллельно
говоря, что мы будем встречаться, и мы действительно 2 раза встретились уже в офлайне, да, провели 2 встречи, где представители акимата, там, ведомства ничего не могли, соответственно, сказать. И для нас, как бы для экспертов и активистов движения было понятно, что, ну, как бы, честно говоря, это немножко такая глухая стена. И вот в краткосрочной перспективе там вот именно этой инициативы по сохранению озер, по, не знаю, борьбе за справедливый город, за соблюдение генерального плана, да, против вот этой вот ужасной застройки, которая уже ведется там. Было понятно, что как бы, скорее всего, то, что просит общественность, и язык, на котором сейчас власть говорит, это язык силы, да, какой-то. Ну, я для себя и большинство членов инициативной группы, мы решили, что мы не будем ставить под какую-то опасность, да, других там горожан, поэтому никаких таких митингов не было. Вот, не знаю, к сожалению или к счастью. Но, опять же, через вот эту платформу участия политического запросы, да, то есть уведомления о митингах были поданы неоднократно, и на каждое уведомление приходил отказ. То есть отказ необоснованный, отказ с очень выдуманными, несуществующими причинами. И как бы здесь вопрос в том, что нужно улучшать эти каналы коммуникации, с другой стороны, я не знаю, я не смогу ответить на этот вопрос. Я думаю, что, к сожалению, если мы не перестанем бояться, скорее всего, никаких изменений не будет. Вот, это, скорее всего, ответ на вопрос. Рахмет, Руслан. Күшті сұрақ қойдыңыз. Бұл жерде енді дебатпен былай жастарды тәрбиелеп, оның қорқынышын басу деген меніңше мүмкін емес. Өйткені жастарға біріншіден біз сенім ұялатуымыз керек. Мысалы қазір бір жекелеген бір саусақпен санарлық жас белсенділер бар. Әлеуметтік желіде белсенді, болмаса жаңағы митингке шақырып жүреді, бір қандай да бір шараларға шақырып жүреді. Оларды әрине мемлекеттік каналдар көрсетпейді, мемлекеттік басылымдар олар туралы жазбайды. Бірақ дегенмен солардың белсенділігі, мысалы митингке шақырса, бір артынан 100 адам барса, біздің кейбір сарапшылар, болмаса саясаттанушылар оларға айтып жатады, оларды қолдайтын адам жоқ дейді. Көп болса 100 адам бар дейді. Әне қараңдар дейді. Тура осыны мысалы мемлекеттік шараларға да айтуға болады. Өйткені мысалы мен қазір әр жерде облыстарда облыс әкімдері халықпен кездесіп жүр. Әр ауданға барып, президенттің тапсырмасы жылына кемінде 2 рет бару керек, халықпен кездесу керек. Сол жерден қай облысты ашып қарасаңыз да, мысалы прямо тікелей эфирден беріп отыр, зал 90% үлкен кісілер. Жастар бармайды ол жерге. Мысалы, ол жерде жастардың қорқатын ештеңесі жоқ. Мысалы, мемлекетке қарсы шығып отырған жоқ. Мемлекеттік саясатты қолдаса, болмаса жаңағы өзінің проблемасын айтуға барса, есік ашық, микрофон беріп тұр қазіргі неде. Ешкім бармайды. Онда мәселені ол жастарда мысалы сол әкімдерден қорқады деген тұрғыда қою керек болады. Бұл жерде енді біз бәріміз түсінуіміз керек, Қазақстанның қазір 35% деймін жастары. Бұл жастарды қазір мысалы дұрыс бағытқа салмаса, ол ертең мемлекеттің болашағы болмайды. Ол жаңағы оларды біз саяси белсенділікке үйретуіміз керек, ол үшін жаңағы Қазақстан өзгеру керек. Әзірге өзгерген Қазақстан жоқ. Мысалы Тоқаевтың өткендегі айтқан бастамаларының әлі біреуі де заң күйінде ешқандай күшіне енген жоқ. Мысалы саяси партиялар болсын, реформалар болсын, жаңағы өзім қарап отырған бақ саласы болсын, әзірге бәрі сөз жүзінде. Жастардан жаңа белсенді болу үшін мейлі ол мемлекеттік саясатты қолдаудағы белсенділік болсын, мейлі басқа бір жаңағы ұлттық тұрғыдағы жаңағы саяси көзқарас болсын, либералды көзқарас болсын, центристік көзқарас болсын, ол жастар алдындағы буынды көру керек. Мысалы, күн сайын дискуссия болып жатқан парламентті көру керек. Күн сайын жаңағы талқылау, ашық пікір болып жатқан жаңағы баспасөзді көру керек.
жаңағы дауыс ұрланбайтын сайлауды көру керек. Жалғыз жол осы меніңше. Басқа жолмен ол жастардың қорқынышын болмаса белсенділігін ояту мүмкін емес. Иә. Қосып өтейін, осы жастардың белсенділігін арттыруда популяризация дейді ғой, насихаттау арқылы істеген тиімді деп ойлаймыз. Екінші, сіз айтқан бағанағы жастардың осы мемлекеттік саясатта қатысудың неге қорқып отыр? Осы неге қорқып отыр деген сұраққа жауап алу керек. Қандай причинасы бар, иә? Сол кезде біз бағанағыдай сол мәселені шешу мақсатында реформа жасау керек. Яғни тиісті заңдар қабылдау керек, немесе өзгерістер енгізу керек деген сияқты. Жақсы, рахмет. Добрый вечер, Мира Бесенова, проект «Твой голос имеет значение». На самом деле очень много инсайтов, вопросов. Спасибо большое за очень интересную дискуссию. И как недавний представитель молодежи, наверное, я попробую тоже ответить на вопрос, как пробудить активность. Да? Дело в том, что наверняка у многих здесь, по крайней мере, у моих ровесников, родители говорили: Танышотыр, сидим молча. Мне 40 лет, мне мама до сих пор говорит: не пиши в соцсетях, не надо. То есть у меня есть потребность, я хочу выражать свое мнение, да? Но вот до сих пор мне прилетает вот за 1000 километров вот такие вот как инструкции, скажем так. Да? Это, видимо, генетический страх репрессий, которые были 70 лет назад. Видимо, нашей стране нужен некий Моисей, который по пустыне будет водить народ и обнулит, и, не знаю, но это опять же философия. Да? Если перейти в практическую плоскость, как довольно активный пользователь существующих гражданских технологий, хочу отметить, хочу подтвердить, вот сегодня вот Тимиртас, кажется, так говорил о том, что получаем шаблонные ответы, да, на одни и те же запросы от разных, да, людей. У меня такой же опыт, шаблонные ответы, то есть я вижу, от кого перекочевывают мои запросы, я вижу, зампред увидел, МВД, да, вот у меня конкретно было 3 запроса, я жаловалась на участкового полицейского, я жаловалась, естественно, на врача, и еще злоупотребление детским трудом. И попутно много проблем обнаруживается. Например, непонятно вообще у нас с детским трудом, вообще кто занимается, кто отслеживает. А мы там подписали все международные конвенции. Но это ладно, это не тема сегодняшнего разговора, но там вот сейчас и вот платформа хорошая, видишь, у кого на столе, перекочевывает, получаешь шаблонные ответы. Мне понравилось единственное то, что там есть прекрасная кнопочка «Подать иск». Я еще не пробовала, наверное, попробую. Вот кажется, это легко сейчас, да? Поделюсь опытом на следующей встрече. Там 1000 тенге госпошлину оплатить и подать иск в суд. Попробуем, поделимся опытом. Теперь вопрос по iComic. Я правильно понимаю, под iComic была создана целая инфраструктура, потому что как коммерческие вот эти гиды, да, как гиды банков, представители iComic сидят в соцсетях и оперативно реагируют на обращения, на жалобы. Да? И эффект довольно-таки сильный. Да? Создается впечатление, что iComic более эффективно реагирует на обращения. Вот. И, соответственно, возникает вопрос, была ли создана целая инфраструктура, я так понимаю, там целый колл-центр сидит, да, люди, которые мониторят сети и отвечают на все вот эти вопросы. Тогда вопрос, а зачем ИОТНШ? Еще по ИОТНШ вопрос, я так чувствую, что Давлет Мирза, вопрос к вам, да, больше, наверное. И по ИОТНШ мне, например, непонятно, видят ли мое обращение другие сторонние читатели, да, посетители этого сайта, потому что раньше на ИГОВ обращения, я видела другие обращения, других граждан, и как госорганы отвечали. Сейчас, кажется, нет такого. На ИОТНШ я отправляю запрос, и мне приходит отписка шаблонная, и, по-моему, я не могу увидеть обращения других граждан. Еще раз, значит, вопрос,
была ли создана целая инфраструктура под Айкумек? Второе, не дублируют ли вот эти два сервиса, да? Айкумек и ИОТНШ? Третье, вот этот Айкумек — это пилотный проект, который только в Астане, или он будет по всей стране потом действовать? Я так понимаю, что Айкумек и что-то похожее есть в Алматы, а в регионах ничего такого нету, да? Ну, пока вот так. Спасибо. Спасибо большое. Менде қысқаша жауап, өкінішке орай сіздің сұрағыңызға жауап бере алмаймын. Себебі бұл платформалар бойынша бірнеше мемлекеттік органдар, біздің министрлікте басқа да бағанағыдай құзырлы қызметкерлер бар. Егер сізге осы сұраққа жауап маңызды болса, мен жауапты бағанағыдай алып, сізге осы кездесуден кейін алып беруге уәде бере аламын. Айкумек ол Астана әкімдігінің өзінің жеке сервисі болу керек, ол сіздерге қарамайды. Я бы хотел немножко поделиться тем, чем я осведомлен. Действительно, проект планировали тиражировать по всем регионам. Если мне не изменит память, это поднималось с 2020 года, в 2021 оно также было продолжено. Плюс есть такой документ, называется «Эталонный стандарт в сфере Smart City». Это документ Минцифры. И сервисы по типу Айкумека там были представлены тоже. Но опять-таки все это вопрос ресурсов. То, что доступно для акимата Астаны, Алматы, может быть просто сказкой и космосом там, для СКО, допустим, да. То есть, учитывая то, что это все продукты коммерческие, говорить о каком-то пробону там не приходится. И я бы хотел озвучить, наверное, немного иную точку зрения на обращение в целом, так как сам в силу того, что порядка 1,5 лет был на госслужбе, хотел бы отметить, что поступает обращений на самом деле очень много. Допустим, по линии строительства и ЖКХ, если мне не изменяет память, в год поступает порядка 60 тысяч обращений. И это блок не социальный, где львиная доля обращений именно от бизнеса, и они более конкретные. При этом в сферах там, занятости, образования и здравоохранения их больше еще на порядке. Соответственно, мы видим стремящееся, слава богу, к бесконечности количества обращений, но имеем конечное количество человека часов и человека рук, вот, которые это все будут обрабатывать. И в силу того, что отдавать на откуп это сервисам типа там условно в AI будет не совсем инклюзивно, так как искусственный интеллект или сервисы по машинному обучению, так как подобная логика будет усиливать наиболее часто принимаемые решения, и шаблонных ответов будет на самом деле еще больше просто. То есть это тоже один из рисков такого вот около трансгуманизма. Так что я, наверное, бы только подметил, что, возможно, именно в сфере гражданского обучения следует также обучать, как конкретно формулировать свой запрос, так как на моей памяти мне приходило письмо, где обращающийся гражданином писал о том, что он живет по такому-то адресу уже N лет, каждый день смотрит в окно, а там заправка. У нее поменялись уже там 7 владельцев и брендов, и он каждый день думает о том, что как это так, у нас растут цены на топливо.
И, собственно, вот эта вот вся преамбула была на листа 4, содержательно там буквально пара фраз, да, и при этом адресовано оно всем министерствам, президенту, в Нюрнберг, там кому-то еще. Вот, то есть надо оно или нет, и это тоже очень важный компонент по тому, чтобы все обращения были адресными. Но согласен абсолютно с тем, что для этого и само правительство должно быть более открытым и более инклюзивным. Но опять-таки это процесс обоюдный, так что я думаю, что пускай со скрипом, но оно все идет в правильном направлении. Спасибо большое. Спасибо, здесь да, очень интересный кейс, на самом деле. Человеку просто было скучно, да? Так, ну, я вижу, что вопросов у нас больше нету. Я бы хотел поблагодарить наших спикеров за отличные выступления и ответы. Давайте поаплодируем. Я думаю, что сегодняшняя тема, которую мы поднимали, это политическое участие молодежи и роль цифровых технологий, она очень большая, и про это можно много говорить, но в целом, я думаю, мы обозначили несколько проблемных моментов. Да, это, во-первых, что многообразие цифровых платформ – это не совсем решение, если они не френдли, если в любом случае приходится отвечать на эти обращения, например, главному специалисту акимата, да, у которого в день таких обращений там, штук 200-300, и он не мотивирован и не компетентен на все их отвечать. Да, то есть вопрос в любом случае госуправления, качество госуправления, качество квалификация специалистов. Да, и это совсем не панацея, и тем более это не решение в целом ответа это не ответ на запрос о политическом участии, да, который с каждым годом растет. Все-таки, если мы говорим про политическое участие, то прежде всего это участие в выборах, это участие в деятельности общественных организаций, политических партий. Вот, и это не заменит никакая цифровая платформа. Поэтому здесь как раз важна роль гражданского общества, да, которое на примере разных успешных кейсов может показывать, как мы можем объединяться, как мы можем с помощью совместных организованных действий влиять на принятие решений. Вот Сустал-Дуколь, несмотря на то, что в итоге озеро засыпает, да, кажется, но тем не менее, мне кажется, это вот очень показательный случай, когда небольшое количество людей могут эту тему поднять на такой высокий уровень, да, когда очень многие люди в это увлекаются. Пусть в итоге, не знаю, корпорации, либо кто-то выиграли, да, эти крупные бизнесмены, но тем не менее для гражданского общества, я думаю, что это был полезный опыт. Поэтому мы можем предложить обучение, мы можем предлагать вот такие дискуссии, мы можем предлагать свои знания, как активисты, как исследователи, эксперты, поэтому всех призываю максимально вовлекаться вот в этот процесс, поэтому мы, я думаю, что будем дальше и дальше видеть, как будет расти активность молодежи, активность граждан. Это такой очень большой тренд, да, то есть и январские события это показали. И я вот еще хотел упомянуть исследования, которые написали наши коллеги. Вот Адиль Родионов, он мне вот отправил вчера ссылку на свою статью, где они на примере опросов по странам Центральной Азии доказали, что чем больше молодые люди потребляют цифровые медиа, тем больше они участвуют в выборах. Да, при этом очень важно, чтобы, то есть чем более демократизирована страна, тем больше вероятность, что цифровое потребление будет приводить к росту политического участия. Поэтому в целом у нас, учитывая, что очень большой охват интернета, все к этому идет, то есть осталось только демократизироваться. Спасибо всем. Да, до свидания.